Impilo ayikho lula nyhani nayo ndisuka kude. Intlantla sebancinci safundiswa uba siguqe uzuhlambe luye esikolweni sulinde uba kuse. Tata utyelo ntwana ikhoyo akho nide ubuhluthe. Ndikhuliswe ngalo mazwi mna ngumama ozalayo. Lo uphandayo ezamela thina impilo angenayo. Makancumayo madimbobhobho no-olothando. Sebenzile senzela thina wasakhela indawo. Bekubuhlungu umbona ingcwaba unyana wakho uncumayo. Maybe bekufuneka aphumle bengunyana ohluphayo. Mhlawumbi utshintshile ezulwini ungumntana othumekayo. Mhlawumbi sesasinyanya silwa naba bathakathayo. Mna ndikhule ndithanda ucula ndibaseleka ifame. Becinga i-peer pressure izophelela emoyeni. Ndabe ndibhizi mna ndibhala qha ndingayi embukweni. But bendazi ezuphelela phaa isayeqongeni. Ibisayeqongeni. Bendazi isayeqongeni. Ibisayeqongeni. Bendazi isayeqongeni. Ibisayeqongeni. Bendazi isayeqongeni. Okay, Bura. Ibisayeqongeni. Bura. Bendiyazi isayeqongeni. Okay, ngicela uxolo magazi. Ndingumntu nam ndiyazisola. Intlungu khona ndiyayiphoza. Ela ilo xesha lokugodola. We have to chase inkxaso, man nedola. Umlilo ukhona uzawuthola. Uvutha pha awuzugodola. Uthanda ungathandi uzawutosa kanye ndizomlindo nothosa. Emi yam kudoza. Funa uhlala nomandoza. Hlale fere ingabonwa. Kwangaba bathakathayo. Impilo inzima kunobomi. Man, ithakathaka. Dala nzama ngaboni. But ixesha lobomi. Ufikile umakoti wancedisa kwiflame. Wanikeza isupport ndaqonda nam ndishushu ndakabhayi ungadinwa ndihamba nawe ndiyajika xa sihleli sethu ngele ncinga umamakhe notatakhe nobabathi.